Wih. Om Swastiastu. Swastiastu. Luar biasa, tumbén ngaturang ayah. Di Pinjul. Wah. Tapi wasana, Bu. Oh, Dukuh. Banjar Dukuh. Banjar Dukuh, suh. Pura Mrajan Agung Bendésa Manik Mas. Wih. Luar biasa. Itu kotakan itu. Banyak rono. Terus terang, cang salut ini. Ih, cepat-cepat sajan penyanggra dini. Ini tuh briak-briuk pemuda yowana pekelalan nyak ngaturang ayah. Oh. Asal ada sesolahan sistem gotong royong majalan tuh. Oh gitu. Eh, jam maroren ngayah tuh nih. Ini. Kan semangat ya. Kan. Jam 5 mau manis cuma. Jam 5 cuma manis. Sampun sing. Tadi ya. Sampun dari jam 5 musim corona. Nah. Mau lacur, Ci. Eh, kan ini negara di apa dari Balai Banjar apa nih? Balai Banjar, Pi. Balai Banjar baru. Eh, bilang dong, Bu. Ibu tuh mau marang abang kopi. Yang ada pemudi. Ada pemudi ini. Penonton tuh, tribun-tribun, cara Bali-Bali United deh. Biasaan pidana, betén ada calonarang. Oh. Jadi dua, jadi dia pasti kena hujan, ini ada. Oh, iya, ini berpikir, Cak. Wantil Indonesia Raya. Dari Kabang sampai Merauke. Kabang Kawol, yuk. Lu sing man bersihan gara-gara corona. Mati, Minci. Mati tuh. Kan? Oh, wih, luar biasa tuh. Oh. Yén sing man ngaturang ayah di Dukuh. Ya. Wih, uling duang tiban sing ten ngaturang ayah. Loh, baju kan di wong jumah, Bu. Pas musim corona kayaknya ngaturang ayah. Oh, ya. Wih. Udah boji, penontonnya tuh. Wih, kamera liu. Nah, ngevlog nih. Hai guys. Hari ini kita ngaturang ayah di Dukuh. Jangan lupa like, komen, dan silapin. Ya. Subscribe. Oh, subscribe, bukan kan silapin. Oh, Poci, ibu-ibu nih kan kalian pemudi nih kan. Ya, patuh ini nak Bendésa Manik Mas Mrajan Agung. Oh. Bendésa Manik Mas. Iya, nak anu tuh. Iya, tawang ci engkén sangkal adané gumi Dukuh. Apa? Beda anak pedukuhan ini sangkal belum dukuh adané gitu. Mirip. Wih, luar biasa ini, Om Swastiastu, perkenalkan diri dulu, no. Né nawang, apa ya, né sing nawang. Oh. Ayo, nggih, titiang Bondres, pendatang baru niki, titiang mawasta Bendol. Oh. Bendol. Apa? Sing ada artinya mula lekat gitu, ada aning bidan. Oh, Ci. Jangan, jangan, jangan. Kadek kemung SSN. Kemung? Oh. Apaan, Ci, kemung? Nah, sing nawang nak kisah ya. Ini mesti tintal SSN. Apa artinya? Sarjana Seni Dongkak. Wah, dongkak lanjutan, ah, bending. Kita wayah masuk, dongkak. Tapi luar biasa, Bung. Cang tiwik dulu, nah. Nah, cang tiwik dulu. Nggih, punapi katur becik? Becik, Bu. Nggih, astungkara sami pakedék pakenyum nggih. Asal ampun di pura nunas ica, nunas ngidih ica kedék dumugi semeton riki pakedék pakenyum sareng sami nggih. Kurangan mata bilang ibu nggih. Kalau sing tadi kan ngetor batis ini. Cik, ah, ada. Ah, aduh. Wih, lu mimi ci ceremas. Biasa. Buat ciwak truna ci dini. Ah, truna. Ah, yang ibu cewek sih deh. Wah, cang sing bani nya timpal bang ngerayu, cang sing bisa ngerayu. Adi. Ya. Dia cewek tua-tua kan, Ci. Nih, tukang kamera lah nya kau bungutnya. Cik Budi, sakit lagi yo. Ini pasti Era danau. Ya. Era. Kenal, Ci. Iya, man tunang cang beda aja Era. Ara, ara, ada gitu. Iya, tapi Sun. Adi, Sun. Beda keyakinan. Yang beda keyakinan ya agama Hindu. Guys, beda keyakinan sing gitu. Iya. Cang yakin ya, ya sing. Wih, gak di belakang tuh. Wah. Ini paling kuat tuh kedek. Lu ngecacau timpal. Oh, Ara. Era. Oh, Era. Oh, Era. Ada yang Ara. Era apa? Ada pada zaman dahulu. Hah? Wani sing ngerayu jadi di depan umum. Sing wani, Cang. Sing wani. Oh, ini ci yén ci ngalih cewek. Dia ngalih cewek. Sing dadi ci ngalih uling jenang jegég. Sing dadi. Sing dadi ci ngalih kurenan pangawét. Dot saja. Dot, yén ci ngalih kurenan pangawét, dot jegég ngalih. Nih kan. Yén jegég ngalih ci umur 50 tahun, bu ilang jegég. Umur 50 tahun bu ilang jegég nih. Oh, bu bocok. Bu bocok. Yén dot ci ngalih tunangan pangawét. Pangawét. Ané jelék ngalih. Ané jelék. Ao. Orin mara lekad ganti mati, tilah jelék. Wadah, kok jelék né aweh to. Wih, ini jangan ngawag-ngawag sing dadi gitu. Wanita tuh harus kita hargai ya. Betul. Karena ia tuh kalau jadi calon ibu. Ibu. Oh, insan budi utama. Oh. Ah, sing dadi gitu. Apa buin jani musim apa ada pandemi ya? Wah, yang penting odalan bawa jalan tuh nih nggak icang demen. Tapi cang jejeh ninggalina. Adi jejeh. Sakti mula di dukuh. Adi ya. Tumben nepuk punyan gedang dek di wantil. Nah, mula kéto Calonarang ada yén sing jin punyan gedang sing lo ngasih Oh, gitu. Pang lengkap. Oh. Kuno ji. Oh, wih. Seger-seger punyan gedang mentik di sako. Iko niang ampunang malih bos kerauh liko nih. Yo, udah kan udah punyan gedang. Si jaga aja. Apa buin jadi harus menjalankan yang namanya 3M. 3M apa tuh, Nol? Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Oh. Nah. Kéné jaga jarak kan jarak. Nah, kang wang 1 senti sing idang 1 meter. Tuh, 3M corona cang pidan setonen corona bengelah cang 3M. Bengelah ci. 3M cang eh. Apa? Man gaji. Man gaji. Makan. Makan. Mabelanja. Oh, gitu, gitu. Oh, man gaji, makan, mabelanja. Yén jani? Jani ada terus COVID-19 penyakit sakit gedé ini. Apa 3M ci? Makenta, Bin. Medem, Bin. Melarat. Waduh. Ya kan? Waduh, cang gitu. Kang wang malu yang penting raga ngidang briak-briuk, Oh. orang ayah. Pang kita Itu né utama. Wih. Apa payu majalan dagang di marga payu majalan. Kalau pun dagang. Kalau kan semeton nunas ica man, pakedék pakenyum man, tuh né harapan sih itu. Oh. Jadi raga ngajak timpal bensin. Ya bensin aja. Ini nak, Calonarang harus sulit nih. Tadi kata? Udah berdarah tak gayung begadang. Ah. Oh, di balon sih. Oh, iya, Nol. Kamu lebih. Balon sih, semeton. Yang mana dua ngerayu? Nah. Ini dia tinggal tomplok watangnya. Oh, misi watang nih. Dua misi watangan. Oi. Rasa ayam rica-rica sih. Wah. Merasa pekelo lihat ini sinten kena watangan. Sekarang. Pulas yang keamanan. Ya, pun apa sangar BMW. BMW Tegalalang. Harus ingat kapal harus Tegalalang. Buruk. Bang Heri, boy. Cepok, nah, cepok, masih besik-besik gitu, jangan lah, di bang semangat, bang kompak, asal gitu, nah. Ah, gitu, ini. Abang tenang kan, 14. Ah, cari min pergi ke pasar. Ah, ini jangan nih. Semangatnya luar biasa. Udah, udah, udah. Sekali maju. Sun. Bangke. Coba tepuk tangan mun buat Sanggar BMW. Luar biasa semangat ada tadi, Don. Ewa-ewa nak muruk ci sing ngigel. 2 hari muruk banyak luwung kéné tabuhan. Ni bodoh. Yang sing ni ben ané ngajak ke seni budaya Bali ni ben korin. Oh, bener. Ah, sing cara jumah sang Prabowo paling muda umurnya 50 tiban. Paling muda 50 tiban. Ah, jangan lupa memperkenalkan diri sareng semeton dini, Cijak Prabowo. Buarnya bareng ke pacalang nih tuh krempeng nonton kan itu. Bet lo ngasih menit bangke nyat-nyat itu bagus kita aja. Bangke nyat. Oke, Om Swastiastu semeton. Pang kompak harus nggih. Pang kompak gini nggih. Om Swastiastu. Wih, ini semangat. Bocil-bocil, wayah semangat. Wah, bocil-bocil, bocil. Pang sing perkenalkan diri malu, Nol. Oh, no. Tak kenal maka tak sayang. Oh, yén mbok kenal nyak mirip sayang. Astungkara. Nyak sayangnya ke ibu nih. Ada masker merah nih, wis. Yes. Wah, ya cantik sarakannya buka masker. Cantik tuh, Nak Ci. Nggih, perkenalkan, wastan titiang Nyoman Dimpil. Hah? Titiang saking jagat Sebali nembe ngatur rayah mriki. Dimpil ada artinya, cara ci sing lah arti. Dimpil. Dimpil. Dim. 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 Nyén to. Nyén to saling tuding nyén to. Nyén kadang lanjut. Adi patuh giginé jadi. Gigi kita sama. Boleh ke macam tu? Betul, betul, betul. Wastan titiang Dimpil, Dimpil, Dim. Dim. Dihargai, menghibur, pil pilihan. Yén suba raga demen menghibur, pasti dihargai oleh masyarakat di dukuh dan dipilih oleh ini ben ngigel mai. Masuk karo, gitu. Tidak awang-awang, gini. Wah, iya. Oh, ini kan mana dong? Ini kayak niki tawang ci, panak nyén to. Kira-kira mana tuh? Angkel Mutu lah. Nama Angkel Mutu? Nama? Siapa itu Angkel Mutu? Angkol. Lu potong benang kalau jegég udah deh. Pasti jegég. Pasti jegég. Nih, nih Pak Tawang ci nih. Nyén. Nih, paling di segi jenangné tawang cang nén benang dadi apa? Dadi apa? Pasti dadi polisi nih. Wih, hebat, Gus. Harus tuh, harus dadi polisi. Oh, no, no. Pasti dadi polisi tuh. Wah, is, polisi. Wih, tingkat tinggi, bintang lima. Ayo. Polisi apa? Polisi tidur. Cara aspal kok, Bang. Sing jadi gitu. Ini contoh generasi muda yang tetap akan mengajarkan yang namanya seni budaya khususnya di Banjar Dukuh. Luar biasa, loh. Oh. Kene tuh. Wah, dia lihat oleh. Wih. Nih, dia tengok nih. Kadang gila yang jahat. Iki ikut ke mana nih? Nyén mara walék cuy istri-istri dini. Eh, sing ada walék onyang jegég. Cika. Dep, dep, kanti cing walék nak luh di depan umum, ci sing nawang nak luh tuh. Wan manusia né paling utama di gumi pang ci nawang. Wih. Ci jeg aé walék kene keto cang jag gila cang nak luh biar cang nak wani. Wah. Sing nawang nak luh tuh pasti nomor satu biar. Ci contoh ci jak dua. Oke. Sukar ci. Dan nanang tuh. Ci walék-walék. Ora. Nanang ci udah ngelak anak. Kan luh né paling story ci wani. Oh. Pasti kita benar dan apa? Ih, sukar. Kudu yang ngelak anak. Wah, lu yang ngelak anak agatnya luh wani. Biar ci malunung sing ada orang ci nak, sing ada orang nak wani itu malunung pasti dia luh orang malunung. Oh. Maka ci dia ngawang-ngawang oleh nak luh. Benang ci ngelah tas kutuna ajak dua kewer widinya bang ci tunang. Jadi kan beseng. Oh. Lah. Hai, nah, orang di depan umum. Jadi nawang sueca sesuun di Kerajaan Agung Pura Desa Manik Mas Benjol widi dini. Oh, gitu. Icen cang arah ke besik tahu. Jauh. Ini era. Ini era. Oh, era. Era. Soalnya, ini cang sing memilih oleh cewek. Harus maksudnya? Sing memilih, biar jegég yang penting sugih kamu. Wah, tuh bos memilih tuh. Oh, ibu, bu ngejengit raga. Icen. Ibu masa pertemu tuh. Temu apa? Temu uban. Hah? Iya. Niki, Bu. Nah, wis cantik sebenarnya, Bu. Niki. Don. Mara sun mesum uting mbokné tuh, Ci. Santai, Bu, santai, Bu. Yang bawa vaksin pang dulu nih. Santai, Bu. Nyobor sing dia, Bu, santai, santai. Nggih. Ngerayu, nah. Ngerayu. Ngerayu nih, iya nih cewek pasti. Ra, era, paling joh, Ci, cara ngomong apa, iya, Ci, nyang cewek. Nah, Ci, Ci, kedua tadi. Ada tunangan samping. Iya. Sandal aja mantak nih. Aja tanggung jawab. Sing kudu bar. Nih, kan itu badan era, aja mau takon malu. Nih. Oh, wis. Yén to bakat anggon cang kurenan sing buang cang nyakan jumah. Maksudnya? Basing lah. As. Mana layak, Ci? Ayo, Bu. Iya, Rani. Iya, Rani, anu, nepuk bidadari pasti. Adi. Tinggal ngaca, kan. Aduh, ini cara ngeri. Nah. Era, jangan mundur. Wi ke sana ya. Ah. Nah. Lagi. Kayak gitu ya, pokoknya. Sikat. Tulung jam, guys. Yan dong, ada rayu nah. Surya, gitu. Layak, Ibu Gong. Ilo, nah, timbal ini. Ya, Era, jangan mundur, ya. Rayu, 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 rayu. Boleh Wi duduk di sini. Ah. Kalau senop-senop nanti basang tanggoh aja, Era, ya. Boleh, ya. Negor. Pada negor timbal, nah. Duh, gugu kok. Cang munyin dongkang, oh. Lolo, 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 baca orang Ratu nah, ini gelur-gelur, Ci. Kenalan sama Bang Anu. Wih, cara zebra crossnya, Ci, boleh. Wayah lah, coba ada, Bang. Ngobrol nih kali, Ci. Ci, Leo. Hah? Kita jenis yang masalah. Adi mesra. Wah, itu 5 jam. Pasti ada hasilnya sama lah. Maksudnya? Mesra. Ayo, jangan orang begitu. Era. Sekarang Wi akan merayu Era setulus Wi, adi Wi Era ya. Tolong pacarnya Era pinjam Era sebentar ya. Anggon riki manten. Era apa ngeladuna? Ampun. Bo. Yes. Yeah. Apa? Yes. Yang mau jadi konsultan undang Era. Besok saya lamar Era. Benci ngomong, ngomong besur aja aja. Era nak enggal-enggal nih bangkainya tombolok bangkai dia ini. Oh, Era. Era kene rau. Kene nah, nih kan sabda nih. Lah ya. Gara-gara ci uyut. Era lah kene lah kene lah. Ya, ini kan aja motor biasa kan caranya. Nah, kene lah. Era nawang sing ibu kita Kartini. Konen. Sing nawang konen. Era nawang sing ibu kita Kartini. Era bangga sing ngelah pahlawan ibu kita Kartini. Apa lo? Adi mendesah Era. Wih, santai. Ya Era mendesah itu jaruh wi besu nih. Sekarang aja yang bangga. Ternyata goro ya. Era, bangga Era. Wi juga bang, Wi yakin Ra. Pasti panak-panak Wi benan pasti panak-panak Wi bangga masih Ra. Yang ngelah ibu cara Era. Cocok, cocok, cocok. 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 Ada besok tak? Ya, ini biar aku lemah ke rayu nih. Biar tombol belangkai jangan sing peduli. Woi, Era. Kau tersenyum dirayu sama dia. It's my dream, not her. Apa orang gitu? Ada artinya, jangan ngerti. Kita tuh bocah di apa-apa ya. Nih, langkah nih lah. Tumben Era nebung penyu bahasa Inggris kan? Di ini kan? Depan umum ci ngorang cang penyu. Buat apa, Ci? Mun potong aja gini tuh. Penyu boyo, kura-kura boyo. Maburan gitu. Ya. Rayu, rayu, Era, rayu, Era. Tapi coba kerah. Senyum Era nah. Wih, alis Era cara Sinchan nih. Sorry, Ra, bercanda. Wih, nak gitu ya. Ntar follow ya di IG-nya, ya. Nah, kalau Era, apa main lah? Nah, wih, ayo nih. Nah, keng, keng, ada, ada, ada. No, no, no. Ah, Era. Era nawang sing persamaan Wi ajak tukang suling. Ada jadi ini, Sean. Pendukung suka gong tuh. Apa, apa beberapa ke gong aja. Yén tukang suling bisa mengeluarkan nada-nada yang indah dan merdu. Ayo, Ci. Yén online. Yén, yén, Ci. Tapi yén Wi, tapi yén Wi bisa ngasih Era kasih. Kalau suling bisa mengeluarkan nada-nada yang indah. Tapi kalau Wi bisa mengeluarkan entut. Enci itu yang jangan. Apa? Yan Wi bisa mengeluarkan rasa cinta dan kasih sayang yang begitu berlimpah buat menuju ke pelaminan nanti, Era. Neket. Neket buaya. Ah, buaya. Neket main Era, ide Era jadi sekarang, Era. Ini biasanya di bucu nih. Woi. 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 Iya nih, Bu, teman. Maro curhat aja ibu-ibu bedan kan. Iya. Aja ragane bacang curhat. Oh. Ibu zaman corona onyang nak ngidang membangun, Bu. Oh. Gitu. Nggih, Gus. Oh. Bu, mun Bu sing membangun. Meh dia bangun yang ibu kayak, Bu. Membangun. Ci mas keras. Ci mas keras, Ci. Yang bangunan ibu kayak, Bu. Yang di daun nasi, Bu, Bang Keras. Ipang, ipang ya, Ci, ngerayu Syahrini ya, Ci. Ya, Syahrini. Udah jamul kali tulis diwan di bucu. Yes. Hai, Bu. Sing kene, carane pang sing enggak caplak gang bangke. Oh. Yang jak dini kan ada bondres tabrak bangke kan. Engken. Jani ragane dini ada. Widabda apa raga adane dini di jagat. Iya. Didu. Lila Arsa. Oh, Lila Arsa. Oh. Ngiring tadi pemarga itu Prabu Lima Arsa. Prabu Lima Arsa. Cicang. Rarat kebewahan itu tangkilan itu. Tangkilan ada jani pang sing alang. Kéto toblok bangké. Ajak benar. Bu, yang sareng king nggih.